Oh, but no be small something o. I wan drive comot o. Now I remember say e get one matter wey dey ground wey I never talk about or I never address. Eh? Oh, but una see news now. Some Nigerian girls, dem dey debate o. Dem say if you go on a date with man wey no give you transport, that means you are dating a boy. Oh boy, oh boy, bro, girls don drop quotes. Dem don drop quotes. Dem don drop quotes. Even one come and say be motivational speaker. Mama say it's a form of responsibility. It shows ability. It shows. Abeg, get away. Go sleep. Go sleep. Welcome to Nigeria where who dey smoke shisha think say him better pass who dey smoke igbo. If not, wetin go make person come and talk this kind rubbish and e dey make news? Dey hear o, this 2022 Nigerian girls still dey find go give them money, transport money to go back to their own house o. Their house na we dey talk about o, their house. Google now, go see wetin women dey do all over the world. As I'm talking, in 2019, a 16-year-old female activist. Na me dey tell you now, na im be the face of global movement for climate change now, 16-year-old female activist. Na me dey tell you. Sudan here, Sudan here, go and check the Sudanese revolution wey happen, I mean, 2 or 3 years back. Na women o, na women. Na women na im do am. Na women. The USA female football team, as I speak to you, they led a movement that saw that women and men started earning equal pay when they play football in the US. They don achieve am. They don achieve am. Now they tell you. Wetin I dey tell you, say no be say they wan achieve am. Na women, Aba women riot. Aba women riot. Oh, you think say na rumor? Or am I think say na history? I don tell you, this life, there are those who make history and get the ones wey dey read am for book. Aba women riot. Na women do am. Na women. See wetin people, see wetin girls dey discuss. I don talk all this Nigerian boys. Some of una dey run orphanage home, una no know. No know. Say you get girlfriend, meanwhile you dey train orphan wey mama and papa still dey alive. Oh my, accept my condolence. Rest in peace, my brother. Rest in peace. Na una dey spoil these girls. I don tell her, once you meet a woman and she tell you, any girl just near me, they know now. Just say, "I'm high taste." Ah, ah, me nko, I be wetin, medium taste. Once you say, "I'm high taste," I tell you say, "Me too." E be like say you dey craze. Once I dey carry you go Dubai, as you dey come back, you go carry me go Maldives. E be like say you think say you dey wise. Ta, they never leave you. They never leave you. Ah, hear wetin people dey discuss. Date, first of all, I don, oh boy, na be like say Nigeria dating now, eh? Na market o. Some dey buy, some dey sell o. I don't know. It depends on which divide you fall. Hear wetin girls dey discuss. Dey discuss transport money wey go take. What, so suddenly now, na men women dey dress good for. Ah, whatever happened to a woman dresses good for herself? A woman does not look good because of a man. A woman does not nya, nya, nya. Oh, finally we don dey realize say na lie, abi? Mama, we don realize say na lie. We don realize say na lie. Woman does not do all this thing for a man. Mama say if they call her for date, e go do makeup 30,000. This face na 30,000 makeup. My, the way women dey even dey talk herself like say, "And don't you know to be a woman is expensive?" That one say to be a woman, to be a fine girl in Lagos. If I near you, if I say make they cross you, come and nod you, see person. To be a fine girl in Lagos is expensive. Ah, Ogun State from Lagos, if you even jog from morning, 2 hours, you don reach there. You no go be fine girl there very cheap. Only Lagos in Nigeria. Only Lagos. Any beauty wey you no fit maintain on your own, no be your own. Nothing dey pain me pass this whole thing. So wetin dey vex me? You don form now. I did makeup 30,000. I did this one, yeah. And I did eyelashes. The anointing go do this thing finish. You go still use filter snap picture. You go use filter. You go use filter. That means even you no even believe am. Oh, is it that when you wake up for morning, look mirror, you no really like your face the way you look, abi? Then na me go come pay for am. Na me go come pay for am. Or sometimes when women dey talk all this stuff, you know, it's expensive being a woman. E just be like say wetin men, if we just wake up, everything we just get am free. Nothing wey men dey pay for. You know how much be man belt? You know how much be belt? You know how much be shoe? You know how much be my perfume? No, look me o, ask o. You just form am high taste for me. If I give you my own taste, you go, mama, you no fit taste am. You no fit taste am. You no fit taste am. See wetin mature people dey. I'm not one of those men wey come dey ask you, "Am I your father?" That cannot take. No, you no be adult. Leave your mother and your father out of it. As an adult, you no fit take care of yourself. Any beauty, any good wey you no fit look on. Oh, is it that na me you dey look good for? Oh, suddenly you no really like to look good. Oh, na because say make you come and I just say make you baff today. Make you baff. But which, oh God, you know wetin go happen? Nigerian women, una go make up una mind because una don tell us say una dey make up una face for 30K. So una make up una mind, no really know how much e dey cost. Dey talk rubbish. See that one say e be relationship expert. Wetin cause? Wetin vex me do video? And you know say normally, when you come read comment section, but you come see say no be small decay we dey o. Many girls wan agree, but dem no wan move. If I know what this issue no even get level, so I don comot. Don't forget o, this 2022, the you in you is only you that can utilize you. I don move. You ask me out for like a long time. Ah, let's hang out now. One thing, one thing. And I'm like, okay, no problem. Now you call a makeup artist. And like 25,000 or 30,000. 30,000 naira. You test different outfits, wear wig, and I'll go out to meet you. I always expect, oh, it was nice meeting you. Just take. What you are saying is that you are going out of the house to make money from the guy. No, it's not about making money. Do you know the cost of being a fine girl in Lagos? It's expensive.